Suliffeqarfik Sisimiut Food A/S piginneqatigiiffittut 1996-imi januaarimi pilersinneqarami kalaaliminernik nioqqutissiorfissatut takorloorneqarpoq. Sisimiuni inuussutissarsiornermi siunnersuisoqatigiiffik aallarnisaasoralugu Sisimiut Kommuniata saniatigut piniartut, aalisartut, suliffeqarfiit inuillu ataasiakkaat piginneqatigiillutik aningaasaliisuupput katillugit 30 missaanni piginneqataallutik. 1996-imi juunimi puisit amiinik pisiortorneq siulleq aallartinneqarpoq. Imarmiunillu miluumasunik tunisassiornissamut akuersissut juulimi pissarsiarineqarluni. Suliffeqarfik piniartunit aalisartunillu tunitsivigineqartarpoq. Aammali aalisartuinnaanngitsunit piniartuinnaanngitsunillu. Maannamut tunineqartartunit puisit pingaarnersaralugit. Puisillu saniatigut uumasut imarmiut soorlu arferit assigiinngitsut arlalialunnguit ukiup ataatsip ingerlanerani aamma tunineqartarput, kiisalu aalisakkat panertitassat. Puisit arferillu pujoorlugit tunisassiarineqartarput, 1998-imilu puisit 4500 missiliorlugit tunineqarput. Puisilu ataaseq qanoq angissuseqarnera sorliuneralu apeqqutaatinnagu 300 koruuninik akilerneqartarluni. Taamaalilluni 1998-imi 1,5 millioner koruunit puisinik pisinermi piniartunut aalisartunullu akiliutigineqarput. Sisimiut Foodimi pisortaanerup aammalu nioqqutissiornermut pisortap saniatigut nioqqutissiorfimmi aalajangersimasumi sulisinneqartut arfiniliugajupput. Suliassaqarfiulli nalaani inuit 12 sinnerlugit sulisorineqarsinnaasarlutik. Sisimiut Foodip tunitsivittut ammarneranit ukiut marluk affaalu ingerlareersut maannamut misilittakkat takutippaat suliffeqarfimmik pilersitsineq piniartunut aalisartunullu iluaqutaallualeriartortoq. Tassa ukioq kingulleq naatsorsuusiornitsinni takusinnaavarput tuniniaasut 236-usimapput ukioq naallugu 1998-imi. Tassa paasivarput umiatsiaararsortunut oqaloqateqarnitsinni tassunga ilaasortat 30 missaanniittut. Taamaattorli tassa taakku immaqa amerlanerpaat tassunga aamma tamaanga tunisisarput. Sinneri taava suminngaanneersuuppat tamakkua taama amerlatigisut tunioraasarsimappata? Tassa kinaluunniit tuniniaanniartoq naaggaartanngilarput ammagooq tamanut. Taamaallaat tassa taanna takussutissaqartikkutsigu piniarnermut allagartaqartoq aammalu piumasaqaataasut allat naammassineqarsimappata tassa kinaluunniit tunisisinnaavoq maanga. Periarfissagut soorunami pitsaanerujussuanngornikuupput nalunanngitsumik tamatta. Sisimiut Foodip atulerneratigut qanorluunniit iliorsinnaanerput tamaat atorlugu taanna tunitsivigisinnaasarput assorsuaq tapersersorsimavarput. Allaalluunniit ima tapersersortigaarput tunisassiarisinnaasagut akikinnerulaannguartumilluunniit ila akilerneqarsinnaagaluarpata taava ajorinngilluinnarlugu tunitsivissaqarnissarput taanna pingaarnerutillugu iluaqutigilersimallutigu. Tamatuma siornatigut periarfissat soorlu illit eqqarsaatigalutit qanormitaava issimappat Sisimiut Foodimut tunisisinnaanngikkallarit? Sisimiut Foodimut tunisisinnaanngikkallartilluni angalaarluni soorunami pisat tunineqarsinnaanerit nalorninartorujussuusarput. Pingaartumik sila ajunngimaartillugu arlaliulluni angalaarluni pisaqarlualaarsimatillugit tuneriataarsinnaanerit qularnaatilerujussuuvoq, kisianni tassa Sisimiut Foodip atulerneratigut pisat tunisinnaanerit qularnanngilluinnartumik qulakkeereernikuullugit taanna angalasunut tamanut eqqissisimanarnerpaamik malunniuttarpoq. Aalisartoqatigiiffiata tungaaninngaanniit isigalugu arfanniartortagut aamma eqqarsaatigalugit taanna nuannerpoq aallarteqqinneqarnera Sisimiut Foodip. Tassa nalunngilarput maannakkut nunatta sineriaani nunatsinni arfanniarneq aamma pingaaruteqartoq, arfanniarnerlu qangarsuarli aallartissimavoq. Taamaakkaluartorli arfattassagut pisariaqarneqartarput tamakkerlugit tunitsivitsigut aaqqissuussiffigineqarsimanngilagut maannamut. Taassuma tungaanut eqqarsaatigissagaanni neriuutigara Sisimiut Foodip siunissami arferuneqaanik. Aamma niuersinnaanngikkaluarluta tamaannakkut taamaattoq sinerissamut. Meqalu aamma Namminersornerullutik Oqartussat suliffeqarfiuterpassuini ilinniartullu illuinut. Siunissami tamakkua aaqqissuunneqarsinnaappata isumaqarpunga Sisimiut Foodimut aamma aningaasarsiornikkut ingerlaqqinnissaanullu pingaaruteqartoq. Tamatsinnut iluaqutaavoq, soorlu Aapili oqarassi aamma akisuut immaqa eqqaarsimassavaat. Iluaqutippilerujussuanngornikuuvoq tappissuma pinngorteqqinneqarnera soorlu uanga siullermilli pinngoqqaarmalli tappinnga illu angumerisimagukku tamaasa. Taava Kytzip, taava kingornatigut Sipineq. Taava uninngariarluni ukiorpaaluit taava massakkut Sisimiut Fooditut ingerlalernera assorsuaq uagutsinnut piniartunut aalisartunullu iluaqutaavoq. Iluaquterujussuuvoq. Tunisassiassat assigiinngitsut imatorsuaq Royal Greenlanditut piumasaqaatitaqanngitsut tonserpassuarnik qanortulaassinissaq annertunerusumik tamakku tunngaviginagit kisiannili tunisassiassat assigiinngitsut tamarmik tassami annertoorujussuarmik tonsinik piumasaqaatitaqanngikkaluarlutik kisianni aalisartunut iluaqutaasinnaasut siunissami tulaanneqarsinnaalernissaat isumaqarpunga isumalluarnartoqartoq. Tamatta piniartutut inuutissarsiortutut maani assorujussuaq tappissuma atulernera iluaqutigigalugu oqarsinnaavugut tassami tunitsivissarisaqanngikkaluarluta taamatut massakkut periarfissaqaleratta. Ajusarnaraluarpoq massakkut puisissaaleqerpalukkami tassa sila peqqutaalluni. Utaqqisoqartuartarpoq qanoq iliuuseqartoqarnissaanik kisiannili qanoq iliuuseqartoqassanani annertunerusumik. Isumaqarpunga taanna ukioq manna qaangiinniartariaqaripput aammalu ukioq manna Sisimiut Kommuniata iluani Sisimiut eqqaani aalisarnermut piniarnermullu tunngasut pillugit isumasioqatigiinnermi eqqarsaatit nutaat massakkut siunniunneqartut pingaartumik 99-imi ilungersuutigineqartariaqarput Sisimiut Foodip iluaqutigisinnaasai pingaartumik eqqarsaatigalugit. Soorlu sapaatip akunneranut illit puisit qassit tappikunga tunisinnaasarpigit oqarutta silagissiortarlutillu ingerlalluarsimavutit? Taanna nalunaruminaatsorujussuuvoq. Assersuutissarpassuaqaraluarpoq pisaqarluartarpugut pisakittarlutalu. Soorunami sila apeqqutaajuaannarpoq. Aningaasarsiornikkut aamma iluaqusinngitsoorsimanavianngilaq taamaalilluni soorlu Sisimiut Foodeqalinngikkallarmat qanoq aningaasarsiornikkut periarfissaqarpit? Taamaappoq qangaanerusoq aamma eqqaannartaraluakkagut massakkut tunisalerlugit nuannersorujussuuvoq. Itassaagaluartoq qanga. Maani tissukaannartussaagaluit annaattalerlugit. Tassa tunisassiarisarpagut siullermik pingaarnerpaatut taasinnaavarput puisi. Puisi assigiinngitsut tamaasa pisiarisarpagut. Tassa sapinngisamik neqa orsualu puisip atortua tamaat iluaqutiginiarsaraarput tunisassiariniarlugu sapinngisamik. Nioqqutissiassanik imaappoq puisinik majussigaangatta maanga eqquteqqaartarpagut maanilu pilanneqartarput. Taava tassanngaanniit sumut ingerlaqqittussaappat? Tassa pilanneqareeraangata ameerlugillu neqaalu aggorneqareeraangata poortuiummut ingerlaqqinneqartarput. Taannalu qamaniippoq, immikkoortuuvoq. Uani tassa sapinngisamik aggorniarsarisarput amii orsuilu piiarlugit poortuiummut eqqutsinnagit. Ullormut tikiussisoqarluarsimagaangat taava qassit tassa maanga eqqunneqarsinnaasarput? Puiserpassuusinnaasarput. Sulilerninninngaanniit amerlanerpaamik ullormut 38 maani, tassami 38 maaniipput, kisianni siusinnerusukkut amerlanerusarsimaqaat puisit nalliussimarluarneranni. Pilattoqaraangat taava inuit qassit atorneqartarput? Sapinngisamik inuit amerlanerpaat atorniarsarisarpugut, neqi ajunnginnerpaaq tunisassiariniarlugu. Tassa imaappoq piaarnerpaamik aggorniarneqartarput. Sisimiut Foodsimit nioqqutissiarineqarsinnaasut assigiinngitsut ineriartortillugit amerliartortinneqarsinnaanerat aallaqqaataaniilli siunertaavoq. Aalisakkat allallu imarmiut tunineqartarnissaat aalisartunit piniartuniillu soqutigineqarput. Tunisassiat ajunngitsorujussuarmik massakkut ingerlanerit eqqarsaatigaavut, soorunami aamma pitsanngoriartorsinnaanerit aamma uatsinninngaanniit assorujussuaq piumanartarpoq. Una eqqarsaatigalugu soorlu puisi amia, puisi iluitsuutillugu massakkut tunineqarsinnaasarpoq. Kisianni tassa taanna suli anguneqarsinnaasuugaluaruni orsuatalu iluaqutigineqarluni aamma tunisassiarineqalersinnaanera. Soorunami tamatta killeqanngitsorsuarmik piumassuseqarsinnaanerput ersersinnianngikkaluarlugu. Kisianni tassa tamakkivilluni tamakkerluni iluaqutigineqarsinnaanera anguneqassagaluarpoq orsuatalu. Ila tunisassiarineqarluni iluaqutigineqarsinnaanera anguneqartuugaluarpat. Soorunami tamanna periarfissat allat atorlugit anguniarneqarsinnaassannguatsiarpoq. Neriuutigilluinnaraluarpoq aamma taanna tappinnga suliffik. Taamaalilluni aamma ingerlalluarnerusinnaassammat nioqqutissiaq ataasiinnaavallaartoq. Nioqqutissiariunnaaruniuk soorunami suliffiup suulluunniit ataasiinnaq isumalluutigitinnagu ingerlalluarnerusinnaagami. Aalisakkanik allanik iluaquteqarsinnaanera taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Taamaanngippat aamma siulimituulli unittoorsinnaanera uanga nammineq aarleqqutigaara nioqqutissaasiit nutaanik piartumik piffissap ukiuni qaninnerpaani aamma tamanna politikkikkut pinngitsoornani akuleriffigineqartussaavoq. Taassuma tungaatigut eqqummaarittoqanngippat taava taanna fabrikkip ingerlaniarnera piginnittunut namminermut ilungersunartussaavoq. Ajoraluartumik annerusumik neqikujuit eqqaassanngikkaanni tunisineq ajornaqaaq pissutigalugu aalisakkerinermut akuersissummik tappinnga peqannginnami taamaalillunilu aamma soorlu aalisagaqarnerata nalaani annertoorsuunngikkaluanik tunitsivigisarnissaa assut kissaatiginaraluarami massakkut kisianni tassa panertuliassaminnik pisilaartaraluarput. Kisianni aamma massakkut aalisagalatsinersuarmi maani pissaaleqerpaluppoq ajoraluartumik. Pujooriviit pingasuupput. Tassalu pujoortarpagut puisi neqaa taavalu tikaagulliit imaluunniit aarrit arferit assigiinngitsut neqai aamma pujoorsinnaasarlutigit. Apeqqutaasarpoq qanoq amerlatigissanersut ulloq imaluunniit pujuugassiagut qanoq amerlatigalugit apeqqutaatittarparput qassit kiilukkaarlugu pujoorissanerluta. Neqissaqarluartillusi ullut tamaasa pujoorisarpisi? Naamik, sapaatip akunneranut ataasiarluta pujoorigajuttarpugut taamatut neqissaqarluartilluta. Tassa sapaatip akunnera naanera atorniartarparput, soorlu tallimanngornerminngaanniit taava ataasinngornerup tungaanut pujoorneqartarlutik. Soorunami aalisakkat saqqummersimaarnerit najoqqutaralugit aalisakkat iluaqutigineqarsinnaanerit assorujussuaq piumanassagaluarpoq. Soorlu assersuutigalugit makkua tunisassiarineqarsinnaasut allat eqqaaneqartartut aamma tappikani iluaqutigineqarsinnaanerit anguneqartuugaluaruni assorsuaq nuannissagaluarpoq. Aalisagaannaanngitsoq aammalu qaleruallit allat eqqarsaatigalugu. Soorunami tappinnga tunitsivik nalunngilarput ukununnga tunisassianut taamaallaat akuerineqarnikuusoq. Kisianni soorunami sulissutigineqarnerisigut aammalu tappissuma allanngortiterneqarneratigut immaqa iluaqutaasinnaanera suli allilerneqarsinnaagaluarpoq. Eqqaalaarlara aamma aalisakkeriveqaratta tassa imaappoq saarulliit, eqaluit, qalerallit aamma pisiortugarisarpagut, taakkualu panertuliariniarpagut, panertuliariniartarpagut ukiuunerani taavalu qullukkiorniarsaraluta. Iluatinnartualiuaniippoq tamakkiinerusumik nioqqutissiarisinnaasaminnik nioqqutissiarsinnaalersuuppat soorlu eqqarsaatigalugu maannakkut umimmaat ukioq manna 250 sisimiormiut qimussertartuisa pisarisussaavaat. Taakkulu neqit annertupput 30 tonsit missaanut naatsorsuuttariaqarlutik. Sisimiut Foodi tassunga tunngatillugu ulluinnarni aqutsisua taavalu Qulersiussiaffia oqaloqatigiinnerini pisiortornissamut kajumissuseqarpoq, kisianni tassa ullumikkut pissutsit tunngavigalugit nunami uumasunut pisiortornissaminut akuerisaannginnera uggornaqaaq, neriussama taanna siunissami arlaatigut aaqqissuunneqarsinnaajumaartoq. Aammattaaq Sisimiut Food soorunami siulersuisoqarpoq. Taakkulu aamma siunissaq eqqarsaatigalugu anguniagassaat tassa kaammattuutiginarpoq. Ukua tuttut eqqarsaatigalugit taanna soorunami immaqa tunisoqarsinnaagaluarpoq ataasiakkaanik, kisianni nalunngilarput killilerujussuarmik tuttut piniagaasut, imaappoq marloraanngikkaangatta ataaseqartarpugut, tuttut taakkua eqqarsaatigalugu uanili ukiuunerani, ila ukiuunera eqqarsaatigalugu taanna qimussimik piniartartugut maani 45, 50 tungaanoorput, taavalu taakkua umimmattassat taakkua pisarisussaavaat. Taanna ukiuunerani aningaasarsiornitsinni aamma unittuupajaartarnigut soorlu ila eqqarsaatigalugit assorujussuaq taakku qularnaatsumik toqqaannartumillu tunitsiveqarnissaa taanna aqqutissiuuteqataaffiginiarsimagaluarparput, kisianni tassa taanna pakatsinalaarpoq. Soorlu umimmannik pisinnaannginnera Sisimiut Foodip. Naak territoria pisinissamik kajumissuseqaraluartoq. Maannakkut qassattarfimmiippugut, taava arnat uani marluk qassatsinneqarput. Amerlanerusarpat imaluunniit tassa marluukkajunnerusarpat? Tassa marluukkajunnerusarput, sapinngisamik ammit nutaanngilivallaannginnerani qavunga ammerivimmut Qaqortumut nassiunniarneqartarmata sapinngisamik marluutinniarsarisarpagut, aammali apeqqutaasarpoq qanoq puiseqassusia, ilaanni aamma ataasiinnaasarpoq qassat. Ullormut qassit puisit amii qassanneqarsinnaasarput? Immaqa soorunami tamakku naatsorsuuteqartussaassigit. Aap, tassa qassallaqqissut 40 angusarpaat. Kisiannili maani puisaasannerani 25 missaani naammassineqartarpoq. Ammit maanngaanneersut tassa Great Greenlandinnarmut tunineqartarpaat imaluunniit allamut aamma tunisisarpisi? Naamik. Tassa Great Greenlandi kisiat tunitsivigaarput amminut. Aammalu taanna taamatut suleqatigilluarneq ingerlavoq. Ukioq kingulleq naatsorsuutitsinni takusinnaavarput 4500 missaanni puisit amii pisiarisimallutigit. Tassalu taakkuupput Great Greenlandimut ingerlateqqittakkagut, tuneqqittakkagut. Neqai eqqarsaatigalugit tassa pujoortarpagut imaluunniit panertuliaralugit, taavalu nerisassatut piukkunnanngitsut qimmit nerisassaatut tuniorartarlutigit, taamaasillugu suna tamarmi atorneqartarpoq taamatut oqaatigalugu. Tassa aamma eqqaannginnissarsi sapinngisamik immaqa anguniartarsimassavarsi. Soorunami atorluaaneq taanna perusoqaarput, suna tamaat atorluarusullugu taamatut ingerlatsiniarsarivugut. Aqqalu, maani qerititsivimmiittuutisi suunukua? Tassa nioqqutissiagut puisit neqai, tikaagulliup neqai, niisarnap neqai, eqaluit panertut, puisit pujuukkat, tikaagulliit pujuukkat, tikaagulliit kravadit. Suut nioqqutissiarisinnaasagut kalaalimerngit pigisartakkagut, tassa poortoreerlugit tamaaniitinneqartarput, piniartoqaraangat ingerlaannaq tunniussinnaajumallugit. Sumukartussaanerusarpat maaniittuutisi? Tassa siullermik maani illoqarfitsinni pisiniarfiit assigiinngitsut agguaaffigisarpagut, taakkuummata ulluinnarni pisiniarluartartugut, kisiannili sineriak tamakkerlugu maanna aamma aallakaatitsisarpugut umiarsuakkut timmisartukkulluunniit apeqqutaalluni qanoq sukkatigisumik perusuttoqarnersoq. Nunattami avataanut soorlu Danmarkimut nunanulluunniit allanut tamakkua ingerlatinneqartarnerlutik? Danmarkimut Kalaallit Illuanut ingerlatitsisarpugut, soorlu massakkut aamma ulapputigaagut Kalaallit Illuat Aarhusimiit minngaaneersoq, kalaaliminernik piniarmat tassa aqagu taakkua aallartinniartussaallugit ulapputigaagut. Avammut tuniniaalersinnaanissassinut akuerineqassagusi suunukua piumasaqaatit naammasseqqaartariaqarisi? Tassa piumasaqaatit assigiinngitsuupput taamatut akuersissummik pissagaanni, siullermik tassa maani suliffeqarfik nutarteqqaartariaqarpoq. Taavalu akuerisaasumik soorlu eqqiluisaarnerup tungaatigut, silaannarissarfeqarnerup tungaatigut, qerititsiveqarnerup tungaatigut allarsorpassuusarput piumasaqaatit naammasseqqusat. Tamannalu neriuutigaarput piaartumik anguneqassasoq. Aamma maanna taanna suliaq ingerlavoq, naatsorsuutigaarput upernaaq manna aallartissinnaarumaallugu. Sisimiut Food A/S-ip tunisassiai nunatsinni tuniniarneqartarput, nunattalu avataani maannamut Danmarkimi kalaallit illui kisimik pisisartuullutik. Nunatta avataanut tunisassiornissaq anguniarlugu tunisassiornermut piumasaqaataasut naammassiniarneqarput. Akuersisoqartinnagu EU akuersitinneqaqqaartussaavoq Danmarkip EU-mut ilaasortaanera pissutigalugu. Maannamulli suli erseqqissumik ilisimaneqanngilaq qaqugu akuersisoqarumaarnersoq. Siunissami pilersaarutigut imaapput puisip uuliaanik avammut tuniniaalernissaq aammalu eqqusarniarnissaq taanna maanna ingerlateruttulerparput pilersaarusiorlugu. Neriunaateqartoqassaaq taamatut oqarluaannaraanni pissanganarporlu aamma iluatsissinnaanera. Puisip neqaa, tikaagulliulli neqaa Pujugaq. Misilissimagussi ilissi qanoq igaasiuk? Tassa 98-imi novembarip 21-ani nalliuttorsiortussanngoratta Sisimiut Foodip neqeroorfigaatigut imaat reklameqarluni ilaa taava tiguagut. Tassa puisi Pujugaq, Kujaava, Kujaa ilaa, Kujaata neqaa taavalu tikaagulliup. Mamartorujussuupput uanga makkunani Europami hotelini ilaa, Kalaallit Nunaanni hotelini assigiinngitsunittarnikkut eqqarsaatigalugit mamarnerujussuuppulluunniit sallaalliutigineqartartut tamakkununnga naleqqiullugit. Mamartorujussuupput. Uatta isumaqarpunga assut taamatut neqinik suli nutaalianngorlugit tunisassiorneq assorsuaq soqutiginartoq aamma ukua ilumoorput tunisassiat taamatut ittut assorsuaq mamarput. Neriussaagut siunissami aamma sineriassuatsinni taama annertutigisumik aamma tamakkua mamarineqarlutillu iluaqutigineqarumaartut Sisimiut Food eqqarsaatigalugu.